Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ базонгӕут абон нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Абон Хуссар Ирыстойнаг ӕрсидтонтӕн уыд артбахӕрд хайад дзы райста президент Гаглойты Алан. Бахъахъхъӕнӕм истори иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы кӕрты байгом легендарон тӕхӕг Кобылты Сергейы цырт. Необыкновенный концерт Образцовы номыл куклаты театры гастрольты фӕстаг бон ацыд аншлагимӕ. Цхинвалы уыд ӕвзонг ӕрсидтонтӕн цытджын артбахӕрды церемони. Уый сӕ царды у нысаниуӕгджын цау, стыр бӕрндзинад Фыдыбӕстӕ ӕмӕ адӕмы раз. Артбахӕрд нысан кӕны Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ уӕвын, цыфӕнды уысм дӕр. Мадзалы хайад райста Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг президент Гаглойты Алан ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Цхинвалы уыд Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты ног ӕрсидтонтӕн кадджын ӕфсӕддонты артбахӕрды церемони. Мадзалы хайад райстой республикӕйы гарзджын тыхты уӕлдӕр сӕракомандӕгӕнӕг Гаглойты Алан ӕмӕ хъахъхъӕнӕг министр Юрий Яровицкий. Я клянусь добросовестно изучать военное дело и бережно относиться к народному добру, всеми силами способствовать сохранению нашего национального достояния. Если же я нарушу мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара и всеобщее презрение народа. Аллах Артбахӕрыны фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ӕфсӕддонтӕн. Сегодня вы приняли присягу, вступили в большую армейскую семью. Это большое событие в жизни каждого из вас. Я хочу искренне вас поздравить, но вместе с поздравлениями надо понимать, что это еще и большая ответственность перед нашей Родиной, перед нашими жителями. Вы знаете, что за каждым из вас стоит семья, за каждым из вас стоит Родина. В новейшей истории Республики Южная Осетия осетинские воины не раз проявляли героизм, не раз показали пример, как надо любить Родину, как надо ее защищать. Республикӕйы историйы ирон ӕфсӕддонтӕ бирӕ хӕттыты равдыстой хъӕбатырдзинад, ӕвдыстой куыд уарзын хъӕуы райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ куыд хъахъхъӕнын хъӕуы, уый у ӕвзонг фӕлтӕртӕн дӕнцӕг, банысан кодта Гаглойты Алан. Мӕнӕ присягӕ ку бафарстат, уӕд уӕ алчидӕр йӕ кӕрон загъта уӕлахиз уӕд хӕдбар Ирыстон. Мӕ цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ хӕдбар уа, цӕмӕй уӕлахиз уа, уый тыххӕй ын хъуамӕ уа дӕс. Куыд ӕдде, афтӕ мидӕгӕй дӕр. Уӕ размӕ бирӕ фӕлтӕрд равдыстой хъайтардзинады ме абон дӕр ӕвдисынц Ирыстоны хъӕбултӕ ӕртӕ хӕсты быдыр. Уӕ фӕстӕ лӕууынц уӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ, бирӕтӕ уӕ сохъхъанӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ къопкӕдтой ме бакъопкӕдтой. Уыдӕттӕ уымӕн зӕгъынмӕ уӕхи, уӕ къахсӕфтӕ, уӕ сӕрды фӕндаг кӕмӕ раст кӕнат ма сӕ кӕмӕ гӕсгӕ аразат, уый уын ис. Бирӕ ирон хъӕбултӕ радтой сӕ цард, цӕмӕй абон цӕрӕм сабыр арвы бын, никуы ферох кӕндзыстӕм сӕ кадджын нӕмттӕ, загъта Гаглойты Алан. Хӕстӕр уын у, фӕлӕ уӕ курӕг дӕр дӕн, уӕ мыггаг дӕр, уӕ фыдӕлты ном дӕр, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ гимн, нӕ тырыса, уӕ сӕрмӕ макуы рхӕссут сӕмӕ фӕхудинаг кӕнат. Бирӕтӕ радтой сӕ цард, сӕмӕ абон лӕууӕм ӕмӕ мӕнӕ уӕ ныййарджытимӕ иумӕ цин кӕнӕм. Уыдонӕн сӕ рухс номӕн ферох кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ хъуамӕ иумӕ афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ сӕ сорчӕй тыххӕй радтой ӕвзӕгъӕл мофау. Макуы уӕ бахъӕуӕд знагы ныхмӕ слӕууын, фӕлӕ хъуамӕ ӕмбарат алы хатт дӕр хъуамӕ уӕрсӕттӕ. Нӕ комбӕстӕйыл сӕ алчидӕр уыны. Фӕлӕ Ирыстон абон хӕдбар республикӕ ӕмӕн ӕмӕ алы хатт дӕр Ирыстон адӕм сӕттӕ уыдысты сӕ уд раттын, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ ма фесӕфа, цӕмӕй нӕ адӕм дарддӕр цӕрой, цӕмӕй нӕ рӕсугъддӕр дарддӕр дӕр фӕйлауа. Президент ма раарфӕ кодта кадджын мадзалмӕ чи ӕрбацыд, уыцы ныййарджытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕцӕг ирон фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Иу хатт дӕр ма уынаффӕ кӕнын, иу хатт дӕр ма стыр бузныг зӕгъын ныййарджытӕн, хиуӕттӕн, чидӕриддӕр бацыдис ӕмӕ ацы уӕздан ӕмӕ стыр хӕс цы бон уылвӕры, хӕвсы боны уӕ фарсмӕ уыимӕ цин кӕной. Сымахӕн та уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Уӕлахиз уӕт Ирыстон, уӕлахиз уӕт нӕ адӕм. Уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ура! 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 Кадджын мадзал ахицӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны зӕлтӕ ӕмӕ кадджын рӕнхъцыдӕй. Косы Зӕринӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Горӕт Цхинвалы иуӕндӕсӕм скъолайы цытджын ӕгъдауӕй байгом Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергийы цырт. Хъайтары ном хӕссы ахуырадон уагдон дӕр. Мадзалы хайад райстой канд скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы уӕлдӕр разамынад дӕр. Советон Цӕдисы хъайтар легендарон тӕхӕджы бюст реставрацигонд ӕрцыд уӕрӕсейаг программӕ «Память поколений» фӕлгӕтты. Проекты нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырты ном бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ хъайтар хъуыддӕгтӕ сӕнусон кӕнын. Мадзалы хайад райстой хицауады минӕвӕрттӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Мадзал райдыдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнты зӕлтӕй. Уый фӕстӕ цырт бакодтой легендарон тӕхӕджы хъӕбулы хъӕбул Кобылты Лонда ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзау. Цырт байгом кӕныны церемони нысан ӕрцыд ахсджиаг бонмӕ. Абон иуӕндӕсӕм скъолайы сыххӕст фӕндзай фондз азы. Мадзалы раныхас кӕнгӕйӕ скъолайы директор банысан кодта, куыд ахсджиаг у фӕсивӕдмӕ патриотизм ӕмӕ историйӕн аргъ кӕныны ӕнкъарӕн гуырын кӕнын. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, цырт канд хъайтары номарӕн нӕу, фӕлӕ ма фидӕны фӕлтӕртӕн историон рӕстдзинады зӕрдылдарӕн дӕр. У нас был бюст, где был постамент, вот здесь место было какое-то неудобное, да и со временем уже требовалось, чтобы обновили его. И вот получили вот такой хороший подарок. Этот подарок мы получили от Владимира Владимировича Путина. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, куыд ахсджиаг у историон мысынад бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизмы дӕнцӕгтыл хъомыл кӕнын. Абонӕй уынӕм, нӕхъӕн бӕстӕйы истори рафыссынмӕ хъавын чи нӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ алкӕй фыды фыд дӕр, алкӕй мыггаг дӕр, алкӕй хӕдзарыл дӕр Стыр Фыдыбӕстон хӕсты дӕр ӕрцыди уӕз, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм хӕдзары, ахӕм мыггаг нӕ баззади се'вӕрд дӕр сӕ цыг кӕмӕй нӕ калдӕуи. Стыр уӕз ныллимӕныл тынг стыр хӕс ис, цӕмӕй нӕ хистӕрты мӕнӕ сӕ уырыссагау куыд фӕхуыдтой поколение победителей. Ӕрхастой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад ӕмӕ нӕм радӕттой сӕ хъайтардзинад. Абон дӕр ӕй зонӕм, сӕ кӕстӕртӕ, сӕ хъӕбулы хъӕбултӕ абон дӕр ӕртӕ хӕсты быдыры сты. Абон уыцы хъайтардзинад фӕлхатт цӕуы, абон дӕр риссӕм. Фӕлӕ уӕддӕр алкӕй дӕр ныфс и, ӕвӕгӕй та уӕлахиздзинад нӕ къухы кӕй бафтдзӕнис ӕви. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн проект «Память поколений» хайад райсыны фадаты тыххӕй. Уый фӕрцы республикӕйы реставраци цӕуынц дӕсгай цыртытӕ. 66 цырт бахаудис уыцы программӕйы, кӕдоныл горӕт дӕр, скъолатӕ дӕр, районтӕ дӕр фыдӕбон кӕнынц ӕмӕ срӕсугъд кӕнын, нӕуӕгӕй саразын уый иу фӕлӕ йӕ ахсджиагдӕр хъуыды ис, кӕй номыл ӕмӕ сӕ тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты йӕ рӕстӕджы фыццаг хатт уыцы хъуыддаг. Ирыстоны адӕм ӕмӕ ирӕттӕ фыццаг бынатыл сты сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ Советон паддзахады хъайтартӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр кӕмӕн и, уыдон. Нӕ иумиаг бӕстӕйы стыр хайбавӕрд бахастам. Абон дӕр ӕй хӕссӕм. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у ахӕм къордӕй хицауад дӕр, парламент дӕр, горӕты администраци, ахуырады администраци, мӕнӕ нӕ фысымтӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, афтӕмӕй уӕхӕдӕг иуылдӕр ахӕм ахсджиаг хъуыддаг иумӕ хайад кӕй исӕм ӕмӕ нын фадат кӕй ис, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ хъусой ӕмӕ ӕмбарой, зӕрдсӕуы сӕуы ӕмӕ махӕн дӕр сахаст ис нӕ историмӕ ӕмӕ нӕ хистӕр фӕлтӕртӕн ӕвзӕр хъуыддаг фӕдыл. Мадзалы ма раныхас кодта Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг минӕвар Денис Федоров. Уый банысан кодта Хуссар Ирыстоны цӕрджыты сӕрмагонд ахаст Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хъӕбатырты мысынадмӕ. Безусловно, очень-очень важное событие. Мне приятно и отрадно видеть, насколько трепетно, с каким вниманием граждане Южной Осетии относятся к чествованию своих героев, к сохранению памяти о них, к передаче знаний об их подвигах следующим поколениям. Безусловно, в этом отношении Наверное, Южная Осетия является превосходным примером для всех народов Советского Союза. Официалон хайы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ цыртдзӕвӕны цур ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Кобылты Сергейы кадджын ном. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Мадзал адарддӕр скъолайы актон залы. Ахуырадон уагдоны юбилей банысан кодтой бӕрӕгбонон концертӕй. Гаглойты Алан ноджыдӕр раарфӕ кодта скъолайы педколлектив ӕмӕ ахуырдзаутӕн ацы нысаниуӕгджын датӕйы цытӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстытӕ. Ахӕм бонтӕ, ахӕм дататӕ, ахӕм бӕрӕгбонтӕ алы бон нӕ вӕййын байдайы. Абоны бон дӕр бирӕ сабитӕ бахъуыды кӕндзысты мӕнӕ абон нӕ размӕ ацы рӕсугъдзинад чи аразы, уыдон дӕр. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй бахъуыды кӕной сӕ ахуыргӕнджыты ӕвзаг хъармдзинад, ӕвзаг рӕсугъд ахаст. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ алчидӕр тынг дзӕбӕх хъуыды кӕны ӕмӕ стыр бузныг уый ахуыргӕнджытӕн, чи нӕ схъомыл кодта нӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, ахуыргӕнджыты стыр хайбавӕрд ӕрмӕст ахуырадмӕ нӕ, фӕлӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ сӕм хицауады рдыгӕй ис уӕлдай хъусдард. Махыл та хӕс ис ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ кад, йӕ ном, йӕ ахаст ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ схӕссын. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр зоны, ӕмӕ цалдӕр программӕ республикӕйы уагъд цӕуы. Сӕ иу гыццыл раздӕр федтон, мӕнӕ нӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕстыл баст цы сырдтӕй уыдон фӕстӕмӕ нӕуӕг кӕнӕм, фӕстӕмӕ нӕ историйӕн аргъ кӕнӕм. Дыккаг программӕ уӕвиумӕ уырыссаг ӕмӕ ирон мадӕлон ӕвзаг ахуыргӕнджытӕн надбавкӕтӕ кӕй фӕхонын байдайӕм, ахӕм программӕ сӕвӕр. Ӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг у, уый тыххӕй ма цы нацийӕ мадӕлон ӕвзаг ферох кӕнын байдайы, уымӕн сомбон никуы нӕй. Президенты указмӕ гӕсгӕ иуӕндӕсӕм скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд Кады грамотӕ. Гаглойты Аланӕй сӕрмагондӕй радта скъолайы директор Собаты Юзӕн. Ноджы ма президенты указмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гаглойты Нелийӕн. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин раарфӕ кодта, кӕм ахуыр кодта, уыцы скъолайӕн. Банысан кодта йӕ хъӕзныг истори, ӕрымысыд йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ацы ахуырадон уагдоны. Светлана Сергеевна, Людмила Борисовна, Светлана Александровна. Уважаемые бирӕ, вы наши дорогие учителя. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ мӕ райхӕлди. Я вам очень благодарен за то, что вы мне дали. Скъолайы ахуыргӕнджытӕм ма ахуырады министрад ӕмӕ горӕты администрацийы номӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты хорзӕхтӕ. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Лӕгдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн президент Гаглойты Алан тыхон структурӕты минӕвӕртты иу къорды схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахад сфидар кӕныны ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз сӕ лӕггӕдты тыххӕй къорд гоймаджы хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕлардзинады ӕмӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы 15 азы сӕххӕсты ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй, афтӕ ма республикӕйы кадджын грамотатӕй. Абон президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта тыхон структурӕты минӕвӕртты. Кадджын мадзал уагъд цыд лӕгдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн. Фыццаг уал паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ӕмӕ йын банысан кодта йӕ сӕрмагонд нысаниуӕг республикӕйы райрӕзты хъуыддаджы. Советон паддзахад куы ныппырх и, уӕд уыдан иугъуызӕн хъуыдымӕ, иугъуызӕн закъӕттӕм гӕсгӕ сахуыр сты стыр паддзахады мидӕг сӕрын. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, байдайдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр республикӕтӕ сӕхи сизӕрӕй фӕхатыдысты ӕмӕ куыддӕр аззадысты нӕхи сӕрӕй. Уыдоны хсӕн ӕвӕццӕгӕн Хуссар Ирыстоны автономон област дӕр. Мӕнӕ хуссайраг сыхӕгтӕ уӕд сӕ ныфс бахастой, цӕмӕй ирон адӕмӕн сӕ сӕр ӕрвӕзын кӕной. Фӕлӕ ирон лӕппутӕ, ирон адӕм сӕ хъуыды, сӕ ныфс бахастой, цӕмӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕйы дӕр ма сӕ мадӕлон ӕвзагыл, сӕ тырысайыл дӕр сдзурой ӕмӕ, куыд фӕзӕгъын, байдайынц худинаджы бӕсты дон мӕлӕт. Хӕвсы бонӕй райдыдта нӕ нӕуӕгдӕр истори, хӕвсы бонӕй райдыдта ирон адӕм сӕ хӕдбардзинад, сӕ сӕрибардзинады сӕрыл тох кӕнын. Мӕ Хуыцауы фӕрцы, ирон адӕмы фӕрцы абон Хуссар Ирыстон куыд хӕдбар паддзахад, йӕ адӕмимӕ иумӕ, не мбӕлттимӕ, нӕ стратегион партнертимӕ нӕ сӕрды мӕ не гъдау дарддӕр кӕнӕм. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сабырдзинад хъахъхъӕныны тыххӕй майдантӕ райстой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, Мидхъуыддӕгты министрады, Паддзахадон таможнӕйы комитет ӕмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн уыд Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министры уынаффӕгӕнӕг Кокойты Геннадий. Уый та хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Кокойты Геннадий бузныг загъта президентӕн йе нтыстытӕ йын кӕй банымадта, уый тыххӕй ӕмӕ загъта, дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕй у республикӕйӕн кад ӕмӕ намысимӕ лӕггад кӕнынмӕ. Уважаемый Алан Эдуардович, благодарю вас за высокую оценку моего скромного вклада в дело становления, развития и строительства юго-осетинской государственности. Я перед тем, как пришел сюда, посмотрел список тех, которые удостоены Ордена Дружбы, и мне очень приятно находиться в такой великолепной команде. Я уверен, что ваше высокое доверие я не обману и дальше буду по мере своих сил и возможностей работать. Президентӕй бӕрзонд хӕрзиуӕг чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ дӕр. Сӕрмагондӕй медицинон ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы сӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ ӕнувыддзинады тыххӕй Джиоты Сослан ӕмӕ Мӕргъиты Георги дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдан «За ратный труд во имя мира-йӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, абон дӕр Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр хъӕбултӕ тох кӕнынц уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ фарсӕй-фарсмӕ нӕ стратегион партнеры арӕнтӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Обороны не взонг лӕппутӕ присягӕ Нӕ иу сӕ присягӕ куы бафарстой, ӕй куы ныкъӕр кодтой уӕлахиз хӕдбар Ирыстоны хъуыди бафсӕддзӕвдисӕгӕй дӕр. Мӕнӕ Ирыстон уӕлахиз куыд осӕгӕй дӕр ахӕм фӕналтӕй дӕр. Бирӕ фӕлварӕнты сӕрты фӕхызтис Ирыстоны адӕм. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ тохы бахызтыстӕм мӕнӕ 1989 азы ӕртыккӕгӕм ноябрӕй. Уыцы тохы фӕндаг уӕлахиздзинадмӕ ӕркодта. Рисгӕ алчидӕр фӕкодта. Хъыгагӕн, сӕ сыг дӕр уыди, туг дӕр уыдис, бирӕ адӕмты фесӕфтам. Фӕлӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕсидт фӕзӕгъын бойдӕджы. Сӕ фӕстӕ баходыстӕм иуылдӕр иумӕ. Мӕныл абон иу уӕлдай хӕс, цӕмӕй ӕвсы фыдӕбон, ӕвсы сӕссыгмӕ ӕвсы тугкалд дзӕгъӕлы ма фӕуа. Паддзахады сӕргълӕууӕг ноджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд кӕй сты ӕмӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсынц, уый тыххӕй. Дугмӕ рӕстӕг дӕр уӕззау нӕхӕдӕг нӕм ӕмӕ нӕ уырыссаг коллегӕтӕ мах дӕр сын бузныг зӕгъын байдайӕм, куы нӕ сын зӕгъын байдайӕм, ӕххуыс абоны онг дӕр кӕнынц. Фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр алы хатт дӕр бахахх кӕнын байдайынц, алы хатт дӕр бузныг зӕгъынц, мӕнӕ Ирыстоны хъайтартӕ абон сӕхи хӕсты тохы быдыры куыд ӕвдисынц ӕмӕ сӕ хъайтардзинад кӕй аразынц, уый тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды, ӕрмӕст мӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны адӕмы фӕнды, цӕмӕй нӕ лӕппутӕ дӕр уӕлахиздзинадимӕ сӕ кӕсӕртыл, сӕ бинонтыл хорзӕй сӕмбӕлой. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕхсайгӕ мӕнӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ кӕнӕм ӕмӕ иумӕ. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг радон хатт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Иу хатт дӕр ма бузныг ӕмӕ уӕлахиз Ирыстон. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕныны министр Гаглойты Олегы пресс-конференци. Журналисттӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой министрмӕ, афӕдз дӕргъы министрад цы куыст бакодта, уый фӕдыл. Пенситӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фиддонтӕ куыстмызд, ацы ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл ӕрдзырдтой пресс-конференцийы рӕстӕджы, бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы аз декабры мӕйы кӕронмӕ куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады снысан кодта паддзахадон службӕйы къабазы 12 басгӕрсты. Сӕрмагондӕй республикӕйы цы министрадтӕ ӕмӕ уагдӕттӕ кусы, уыдон бӕрӕггонд цӕуынц ӕмбӕлон барадон нормӕтӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй. Были плановые, неплановые проверки, работа по ним продолжалась, были выявлены ряд нарушений. Это и нарушения при оформлении на работу, по ведению трудовых книжек. Были случаи, когда не выплачивалась своевременно заработная плата. По всем заявлениям, которые были от граждан, наши сотрудники реагировали, инспектора выходили на место, смотрели, в чем причина, какие проблемы есть. И по мере возможности устраняли, заставляли организации устранять имеющиеся нарушения. Министрады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз актуалондӕр фарстытӕй иу уыд пенсион ифтонгады уавӕр. Пенситӕ ӕмӕ пособитӕ фыст цыдысты къуыхцытимӕ. Фидӕны ахӕм уавӕртӕ ма руадзыны тыххӕй ацы фадыджы ӕмбӕлон куыст цӕуы ныр дӕр. Для того, чтобы проблем в будущем не было со своевременностью выплаты пенсий и пособий, нам нужно своевременно, как можно оперативнее реформировать нашу пенсионную систему. К сожалению, так сложилась ситуация, что у нас количество трудоспособного населения по сравнению с пенсионерами, оно сокращается. У нас в трудоспособный возраст в год вступает, если верить данным Управления государственной статистики, в среднем на 500 человек меньше, чем выбывает. То есть на 500 человек меньше. Гаглойты Олег ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, декабры пенсион фиддонтӕ, стӕй январы пенситӕ фылдӕр хатт афӕдзы кӕрон кӕдон бафидынц, уыдон уыдзысты рӕстӕгыл. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадӕн вӕййы проблемӕтӕ, уымӕн ӕмӕ куыстдӕттӕг страх кӕныны фиддонтӕ нӕ бафидынц рӕстӕгыл. Фыццӕгӕм ноябрмӕ социалон фонды раз иумиаг хӕс уыд 2 милуан сомы онг. Я думаю, к концу года эта задолженность будет полностью погашена. Кроме того, социальный фонд для того, чтобы такая задолженность не образовывалась, активно работает с предпринимателями, с страховщиками, страхователями. И в случае, когда видит, что организация имеет соответствующие финансы, но просто злоупотребляет и не выплачивает соответствующие взносы, они накладывают инкассо на счет организации, и деньги со счета автоматически списываются. Йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны куысты ӕмӕ социалон рӕзты министр Гаглойты Олег банысан кодта, йӕ министрад ӕнӕрлӕугӕ кӕй кусы алыхуызон фадгуыты. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы ӕмбӕстӕгты социалон хъахъхъӕнынадмӕ ӕмӕ йӕ цӕст дары фӕллойадон бартӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин 2005-ӕм азы сентябрӕй райдайгӕ Хуссар Ирыстоны ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн ӕрвылмӕй дӕр уӕлӕмхасӕй сфидар кодта 5000 сомы. Гаглойты Олег куыд загъта, афтӕмӕй сӕ исын райдайдзысты декабры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Соответственно, вместе с заработной платой уже, я думаю, в ближайшие вот на будущей неделе все мы получаем обычно в начале месяца заработную плату. Постановление правительства принято недели три назад. Оно действует, и, соответственно, соответствующие выплаты с перерасчетом с сентября месяца они получат. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Олег банысан кодта, бирӕ куыст кӕй баззад алыхуызон проекттыл ӕмӕ ведомствӕйы архайды бӕлвырд хатдзӕгтӕ скӕндзысты декабры кӕрон. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн ӕппӕтадӕмон фестиваль «Артидок. Время наших героев в Южной Осетии». Фестивалы программӕйы уыдзӕн сӕрмагонд операцийы тыххӕй документалон кинонывтӕ. Уыцы нымӕцы Хуссар Ирыстоны волонтерты тыххӕй кинонывтӕ дӕр. Уазджытӕ фендзысты хӕстон уацхӕссӕг Павел Кукушкины кинойы премьерӕ хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕй Донбасс чи хъахъхъӕдта, уыдоныл. Мадзал райдайдзӕн 29 ноябры паддзахадон киноконцертон зал «Чермен»-ы. Артидок проводит по всему миру мероприятия, посвященные событиям на СВО и цель которых донесение правды до широких масс, в том числе в тех регионах, где, скажем так, Запад пресекает информационную возможность донесения такой информации. В рамках вот этого большого фестиваля в Цхинвале, в концертном зале «Чермен» будет показано 3 фильма и проведена панельная дискуссия, посвященная этой теме. Планируется показ документального фильма «Один поле воин», после которого, соответственно, состоится вот эта панельная дискуссия. В момент панельной дискуссии будут установлены телемосты с площадкой в Нальчике для того, чтобы в дискуссии поучаствовала не только Южная Осетия внутри себя, да, но и Северный Кавказ. После панельной дискуссии будет показано еще 2 фильма. Один из них как раз посвящен участию осетин в событиях на Донбассе. Фильм называется «Осетины на Донбассе. Хроника добровольцев штурмового отряда «Сармат». И уже в завершении будет показан еще один фильм с допуском детей с 12 лет «Остров Веры». Зындгонд советон ӕмӕ фыццаг ирон этнограф, историон зонӕдты доктор кады ордены кавалер, профессор ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт зонадон кусӕг Гаглойты Зинаидӕйы райгуырӕн боны цытӕн Национ музей бацӕттӕ кодтой равдыст. Банысан ӕрцыд, зынгӕ ацы стыр гоймаг у фыццаг сылгоймаг, кӕцыйӕн Ирыстон ис историон зонӕдты докторы ном. Уый йӕ царды снывонд кодта зонадӕн ӕмӕ низ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта дзӕвгар. Равдыст цӕудзӕн 2 боны дӕргъы ӕмӕ равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕн йӕ куыстытӕ мын лӕмбынӕгдӕр базонынӕн. Она на самом деле выдающаяся, потому что посвятила всю свою жизнь и изучению, и популяризации остинского быта, остинских традиций, самой сути того, что мы из себя представляем, и тому, как это может быть услышано остальным миром. Вот этому она себя посвятила. И то, что мы обязаны это делать, мы обязаны считаться с этим прошлым. Ныр цалдӕр боны нӕ республикӕйы ис Образцовы номыл куклаты паддзахадон академион театр. Ацы тур у Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн культурон бастдзинӕдты программӕйы иу хай. Образцовы номыл театр Цхинвалы равдыста ӕртӕ спектаклы. Алы кары сценӕмӕкӕсӕгӕн дӕр равдыстӕй ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Необыкновенный концерт. Ахӕм номимӕ Хуссар Ирыстоны драмон театры сценӕйыл фыццаг хатт уагъд ӕрцыд Сергей Образцовы куклаты театры легендарон спектакль. Уый у худӕг равдыст ӕмӕ дзы куклатӕ фӕзмынынц алыхуызон жанрты артисттӕ, зарӕггӕнджыты, кафджыты, музыкантты ӕмӕ цирчы артистты. Ацы спектакль уыд гастрольты Уӕрӕсейы Федерацийы мингай горӕтты ӕмӕ бирӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты. Куыд рекордсменон равдыст, афтӕ хаст ӕрцыд Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ федтой дунейы ӕппӕты фылдӕр сценӕмӕкӕсджытӕ. Хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕйы дӕр ацы спектакль ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг фӕтас кодтам. Мӕ фӕнды нӕ ноджы фылдӕр ахӕм йеддӕр хӕссой театр. Мӕн абон кодтой театрмӕ Цхинвалмӕ. Ме мбӕлттимӕ кастӕн кукольный театрмӕ. Тынг хорз у. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Спектакль фенынмӕ ӕрбацыдысты канд бынӕттон цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы уазджытӕ дӕр ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ радзырдтой нӕ исӕн къордӕн. Мы не первый раз смотрим. Прекрасно, шикарно, масса удовольствия. Поэтому всем желаем, если есть такая возможность, посетить, посмотреть и получить столько же удовольствия, как и мы. Да, я очень люблю Южную Осетию, постоянно стараюсь по возможности посещать. Поэтому всегда довольна, счастлива, что имею вот такой вот как бы край, куда могу вернуться. Моя мама родом вот с этих мест. Залы уыд бирӕ сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ куклаты театр у сӕ уарзондӕр спектакльтӕй иу. Уый сын хӕссы стыр ӕхцондзинад ӕмӕ циндзинад. Сывӕллӕттӕй иуӕй-иутӕ театрмӕ ӕрбацыдысты фыццаг хатт. Фыццаг хатт дӕн театры ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз фӕцыдис. Тынг худӕг уыдис, бирӕ фӕхудтыстӕм не мбӕлттимӕ. Ӕмӕ Иннӕ хатт куы уа, ноджы рцӕудзыстӕм. Цхинвалы скъола-интернаты сывӕллӕттӕн фадат фӕцис ацы спектаклмӕ бакӕсынӕн компани Остелеком-ы хӕрзаудӕн ӕххуысы фӕрцы. Уый билеттӕ балхӕдта астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн. В рамках своей социальной политики компания «Заостелеком» активно поддерживает все благотворительные и главные культурные инициативы, которые реализуются в нашей республике. Учитывая, что впервые в Южной Осетии с гастролями знаменитый театр блистательного Сергея Владимировича Образцова, мы подумали и вместе с руководством театра решили организовать просмотр сегодняшнего спектакля для детей школы, Цхинвальской школы-интернат. Спектаклы кӕрон артисттӕ раргом кодтой спектаклмӕ куыд фӕцӕттӕ кӕнынц, уыцы егъау куысты чысыл хай. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Къуайсайы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы иу. Знауыры районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы иу. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы иу. Сымах кастысут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.